Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Kot klotir 11yenm Zwe de Zil Madagaskar, Prezidan Kij in remet paviyon sa zwe avek Komor ki pou organiz prosen edisyon sa zwe. E lo dernyen zour Zwe de Zil ozordi, lekip volleyball fanm Sesel i ganny meday lor, Sesel i katriyenm lo klasman meday. Apartir lannen prosen, Seselwa ki pe al Lerop pou bezwen fer en laplikasyon online e ganny en lotorizasyon vwayaz avan antre Lerop. Minister Later e Lakaz i organiz en latelye pour atir plis zenn ver en karyer dan domenn sistenm lenformasyon zeografik, GIS. Nou pas lo bann detay. Se Komor ki pou organiz 12yenm edisyon Zwe de Zil an 2027. Reprezantan Madagaskar, organizater 11yenm edisyon sa zwe ki'n terminen ozordi, in remet paviyon Zwe de Zil avek Prezidan Kij, Antonio Gopal, ki li an retour in remet sa paviyon avek reprezantan Komor. Et voilà, par ce geste, c'est officiel. Comores va, les prochains Jeux des îles de l'océan Indien vont se tenir aux Comores. Se Minis responsab pour Lazenes, Lanplwa, Travay, Spor, Lar e Kiltir Komor, Djanfar Salim, ki ti resevwar paviyon ofisyel Zwe de Zil avek Prezidan Kij, Antonio Gopal. Sa ti pandan seremoni klotir pour ferm 11yenm Zwe de Zil ki ti konmanse le 24 Out. En seremoni kot plizyer o zofisye in asiste, enkli Prezidan Madagaskar, Andry Rajoelina, e son madanm. Se Komor ki pou organiz sa 12yenm Zwe de Zil an 2027. Pandan son ladres dan klotir sa zwe, Prezidan Kij, Antonio Gopal, in remersye bann partisipan e organizater sa zwe e donn randevou pour 12yenm Zwe de Zil. Tandis ki Prezidan Rajoelina in koz lo larmoni ki en tel zwe i anmennen e in osi tenny laflanm sa 11yenm Zwe de Zil. Les compétitions touchent à leur fin et chaque athlète a brillé et porté haut le flambeau de sa nation avec fierté. Et c'est dans un esprit d'union et de communion que nous avons démontré au monde entier qu'à travers le sport et la culture, nous partageons les valeurs de l'entraide et de la solidarité. D'ailleurs, le thème que nous avons choisi, la victoire dans l'unité et la diversité, résonne avec une signification profonde dans nos cœurs. Que le souvenir mémorable d'une édition couronnée de succès par l'amitié qui nous unit continue d'illuminer nos horizons communs. Et c'est avec émotion que nous éteignons la flamme de la 11e édition des Jeux des îles de l'océan Indien. Vive le sport, vive les Jeux des îles de l'océan Indien. Dan sa zwe, Sesel in fini katriyenm avek 84 meday an tou dan 15 disiplin. Sa i 11 lor, 33 larzan e 40 bronz. E lekip volleyball fanm Sesel in ranport son match final ozordi kont Madagaskar. Alors, sa lekip in resevwar lor parey bokou ti pe ekspekte, lo en skor 3-7 lo 2. En repetisyon 2019 Moris, kot Sesel ti osi bat sa menm lekip Malgas. I fer katriyenm fwa konsekitiv ki Sesel i ranport final volleyball fanm dan Zwe de Zil. E swivan zot viktwar, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour sa lekip volleyball fanm e i dir ki zot in vreman fer Sesel fyer. Anfet, Prezidan in felisit tou bann atlet Sesel ki'n partisip dan sa zwe. I dir ki Sesel i admir zot determinasyon e kouraz e ki malgre bann defi zot in fer zot mye. Prezidan i dir ki li ansanm avek tou Seselwa i fyer de zot. In osi remersye tou bann coach, zofisye e organizater ki'n travay dir pour prepare e siport bann atlet. In osi eksprim lapresyasyon pour bann medya ki'n kit lepep enformen lo deroulman sa zwe. E delegasyon Sesel kot sa 11yenm Zwe de Zil ki'n terminen ozordi pou konmans retourn dan pei demen. E byensir, dan nouvel sport taler, nou pou annan plis detay lo deroulman sa zwe pandan sa dernyen zour ozordi. Formalite vwayaz pour antre Lerop pe sanze. Lannen prosen, okenn Seselwa ki pe al dan bann pei ki form parti Linyon Eropeen pou bezwen, avan vwayaze, rod en lotorizasyon vwayaz lo en nouvo platform elektronik ki apel European Travel Information and Authorization System, ETIAS. Dimoun pou bezwen pey 7 ero pour ganny sa lotorizasyon vwayaz ki valid pour 3 an. Sesel i parmi en swasantenn pei dan lemonn ki son sitwayen pa bezwen en viza avan antre lamazorite pei Lerop. Me apartir 2024, Seselwa pou kantmenm bezwen konplet formalite online lo en nouvo platform elektronik ki apel European Travel Information and Authorization System, ETIAS, avan ki zot kapab antre dan en trantenn pei Lerop. Chargée d'affaires par intérim kot delegasyon Linyon Eropeen baze Moris, Manuela Riccio, i dir ki sa lotorizasyon vwayaz i pa en viza. ETIAS was developed to maintain, on the one hand, a very high level of internal security of the European Union, while, on the other hand, ensuring smooth border crossing of travelers. So, you know, currently, border authorities in Europe assess whether travelers pose a risk in terms of security or public health or irregular migration once the travelers are already at our external border. Now, with ETIAS, the assessment will be carried out well in advance, so prior to the trip, making so, on the one hand, our border management system more effective, and on the other hand, making travel, let's say, hassle-free and smoother and more convenient. It is a largely automated IT system that will identify security, irregular migration, or high epidemic risks posed by visa-exempt visitors traveling to our countries. But so it's, in sense, enhancing our internal security, and so ultimately also benefiting the security of all those who are traveling to our countries. Dimoun pou bezwen sa lotorizasyon vwayaz pour selman premye pei Lerop ki zot antre ladan, e si zot pe vwayaz dan plizyer pei Lerop, zot pa pou bezwen rod ankor lotorizasyon. Apard lenformasyon debaz tel ki non e dat nesans, dimoun pou osi bezwen donn lezot lenformasyon lo sa website ETIAS, tel ki zot nivo ledikasyon, zot pou bezwen dir si zot annan okenn kondisyon medikal e si zot in deza kondannen pour okenn ka kriminel. I would advise travelers to, let's say, fill out the electronic form well ahead of their travel, because in some cases, if you are flagged by the system, and that can happen if you, for instance, provide information which does not match with the information in your passport, then the application will be processed manually. And so that can take up to 30 days. But because it is tied to your passport, it is linked to your passport, if the, let's say, date of expiry of your passport comes before the 3 years, then it will be valid only until the validity period of your passport. Seselwa pou bezwen pey 7 ero pour zot ganny sa lotorizasyon lo ETIAS, e zot sipoze ganny larepons menm zour ki dir zot si zot pou kapab antre Lerop oubyen non. Dimoun anba 18 an e par lao 70 an pa pou bezwen peye. Sa lotorizasyon vwayaz pou valab ziska 3 an, ki vedir ki dimoun pou kapab antre e sorti Lerop avek sa lotorizasyon pandan sa peryod 3 an. Sa lotorizasyon i selman valab pour bann kourt sezour ziska 90 zour pandan en peryod 6 mwan. Seselwa pou osi bezwen anrezistre lo en lot website ki apel Entry Exit System, EES, letan zot antre Lerop. The EES, on the other hand, concerns only 27 countries of the Schengen areas, plus Bulgaria, Romania. So all in all, 29. And so it's about registration, which happens at the external border of the European Union. And the information that is collected is different, because with ETIAS, it's mainly personal information, information about your travel document, as I said, criminal records and so on, whereas the EES is done every time travelers cross the external border. It will replace the manual stamping of passports, and it's about biometric data. So it's about facial image, fingerprints, information about your travel document, and also the date of entry and exit of the traveler to the European country in question. Dat egzak ki sa bann nouvo prosedir pou antre an fors lannen prosenn pou ganny anonse pli tar sa lannen. Travay dan domenn sistenm lenformasyon zeografik, GIS, in atir lentere en group zenn lekol segonder La Digue. Zot in partisip dan en aktivite ki'n fer pandan 2 zour, kot zot in ramas lenformasyon lo lenfrastriktir tretman desarz dan zanmirant La Passe. Sa aktivite in organize par PUC an kolaborasyon avek Minister Later ek Lakaz, avek bi promouvwar loportinite travay dan sa domenn. Calvin Chiffon, ki dan S5, e Yashen Somarathna, etidyan S4, i parmi sa nef etidyan ki'n partisip dan aktivite ki PUC ek Minister Later ek Lakaz in organize. Sa bann etidyan in pas lo serten propriyete dan zanmirant La Passe pour kolekte lenformasyon lo lenfrastriktir bann tretman desarz dan sa bann landrwa. Sa de garson in ganny en swa karyer zis par leksperyans ki zot in gannyen pandan 2 zour dan sa aktivite. Nou target ti 25 lakaz, so malerezman nou fer zis set. Ozordi nou target pour fer apepre 25 toudmenm. Pour le moman nou fer kat, senk koumsa apepre, e nou priye ki nou kapab fer plis. Wi, dan plas asize dormi, sa en bon zafer pour fer. Kanmenm en pti gete, nou'n aprann bokou. Nou'n asize, bann in eksplik nou mannyer pour fer keksoz. Zot in osi montre nou mannyer pour servi en app. Apre ki nou'n ganny sa pti leksplikasyon, nou'n al teste deor dan field for the first time. E nou'n war li ase korek, nou'n aprann fasilman, napa nanryen konplike. Pour en pe letan mon ti'n focus, mon ti anvi vin en marine biologist. Selman avek sa ki zot in montre nou ozordi ek depi yer, mon pe war i posib, mon pa konnen, selman i kapab mon sanz mon swa karyer byento. Mon osi parey, mon war i enteresan. Pour le moman mon napa en lide lekel mon karyer. Selman ler mon pe get sa, mon kapab dir koumsa i annan en pti sans pour mwan, wi. GIS i en sistenm zeografi an servan map kot lenformasyon i ganny anmase, parey lokasyon en landrwa oubyen en keksoz, e zisteman sa de lorganizasyon in met sa devan sa bann zenn pour edik zot. Sa aktivite ziska prezan i pe byen ale. Pour nou fer sa aktivite an komemorasyon avek World GIS Day, ki ganny selebre tou le trwazyenm merkredi an Novanm. E nou pe angaz bann marmay dan sa aktivite akoz enn, i en nouvo teknolozi, i annan bann nouvo zouti ki zot pe servi dan surveying, e osi ki nou pe anmenn sa laspe mapping community, servi bann dimoun dan kominote pour anmas bann lenformasyon zeografik, e ki sa osi i ava ed bann diferan sekter gouvernman ler nou annan bann survey pour fer ouswa bann mapping pour fer. Nou kapab dir osi ki nou pe kontinyelman angaze avek Minister Ledikasyon pour ki bann marmay zot konmans aprann lo sa sistenm, sirtou GIS, en pe byen zenn, pour ki apre ler zot al dan lemonn travay, zot in fini ganny en bagaz. Parmi bann propriyete ki bann etidyan in vizite, i Pansyon Hibiscus, e son propriyeter, Jenita Bonaparte, i ankouraz bann etidyan pour pran en karyer dan sa domenn. Mon welcome zot, mon byen kontan ki zot in vini pour devlop zot en pe plis, pour konnen ki savedir sa louvraz. Zot in gete kot mon septic tank i ete, sak bungalow i annan son septic tank separe. E zot in demann mwan de kestyon, mon parcel numbers. Enzenyer proze kot PUC, Alex Alcindor, i dir ki napa bokou dimoun ki travay dan domenn GIS. Dan sa field li menm, li napa bokou dimoun, e nou, nou pe kontinyen rode, MLUH osi pe kontinyen rode. Zis pour donn zot sa leksperyans at first hand, ki kwa ki nou fer, ki mannyer nou pas ladan, ki bann lanvironnman ki nou pas ladan, e ki bann constraint ki nou zwenn nou menm nou letan nou vini nou fer bann survey mapping. Sa aktivite in fer ladan vakans pour ganny partisipasyon plis etidyan posib. Sa mwan Zilyet ki'n pase in en Zilyet pli so ki lemonn in rikorde e i ekspekte ki lannen 2023 pou lannen pli so lo rikord. Sesel osi pe rikord en logmantasyon anyel dan lasaler e son vites in ganny dekrir konman enkyetan. Nou'n koz avek en zeolozis ek en meteorolozis lo si devlopman dan pei in kontribye anver sa sanzman klimatik e si sa i annan pour fer avek sa de tornad ki ti arive, enn Gordon Square, Mahé, e lot kot Vieux La Chaussée, Praslin. Letan ou pou get Sesel kekfwa dan lepase, ti napa bann gran, gran plato. Be ozordi ki nou'n fer? Nou'n fer konblaz. E letan ou pou gete kote sa keksoz in arive. In ariv lo Gordon Square, in ariv Praslin. Ankor letan soley i tape, i sof sa bann later plat ki nou'n konstri nou konman imen. Byensir, parey mon dir, atraver sa pti aksyon ki nou'n fer, nou'n sanz en dinamik ki avan kekfwa Sesel pa ti eksperyanse. Akoz nou ti napa sa kantite later plat. I en fenomenn ki nou ankor pe dir i ariv rar. Ki nou bezwen fer moving forward, se kontinyen prezan rod fason pour pli byen konpran li, e gete met lekipman pour obzerv bann paramet, gete si sa tandans i kontinyen lavenir e kwa ki koz sa. E si nou war pour dir avek, anmezir ki nou ganny, nou kolekte plis lenformasyon, nou war pour dir i repet en pe pli souvan, la nou ava fer resers, i ava determinen egzakteman kwa son relasyon, e si i pou something ki pou kontinyen lavenir. E nou pou annan en pli gran reportaz lo sa size ver lafen bilten. Bann poet Seselwa in kapab amelyor zot kapasite pour slam ler zot delivre zot poem. Sa atraver en latelye en zournen ki Lazans Creative Seychelles ti organize kot Sant Konferans Enternasyonal sa semenn. Sa latelye slam poezi in organize par poet Rodrige Stelio Pierre-Louis, ki en zofisye lar sorti kot Komisyon Lar e Kiltir Rodrig, avek bokou leksperyans enternasyonal dan slam. Dan lari, dife ti'n alimen, lapousyer ek lafimen ti melanze dan latmosfer. Slam poezi i en fason ki bann poet i eksprim zot ler zot pe delivre en poem. Sa fason delivre poem i size ki anviron 10 poet Seselwa in aprofondi zot konnesans lo la sa semenn. Seminar ki ti fasilite par poet renonmen Rodrig e lo nivo enternasyonal, Stelio Paul-Louis, ki ganny dekrir konman en profesyonnel dan sa domenn. Lobzektif sa workshop ozordi la, se toudabor en esanz, esanz ant bann poet, en esanz kiltirel, en esanz artistik, en esanz leksperyans. E mwan, mon fer poezi klasik, mon fer poezi modern, mon fer slam, mon fer kont, mon fer tou sa lekritir. Donk, la se pour partaz pasyon e partaz lamour tou. Lamour pour lar, lamour pour lekritir. E bi prensipal osi, se pour ankouraz fer lekritir poezi vin performans senik, performans vizyel, performans lo lasenn. Parski si nou anvi ki lapoezi evolye, fodre pa li reste zis lo papye. Li bezwen vin vivan. Donk, toultan nou deviz, anfen, depi ki mon'n fer konesans slam poezi, apre nou readapte li dan nou mannyer dan Rodrig, se nou, se ki enportan, se pa stil, se fer lapoezi vin vivan, afen ki li kapab evolye avek letan e ki li pa mor. Zisteman, bi sa latelye ki ti plito en lesanz leksperyans ant bann partisipan, se ti pour ed bann poet Seselwa fer en perse lo lasenn enternasyonal atraver sa stil poezi. Dan ou pti diskour, ou'n dir ou vin vilgariz lapoezi. Ki ou pe esey dir par sa? Vilgarizasyon poezi, anfen, mwan personnelman, li pa vin lo ki lotorite pour organize, ki gouvernman pour fer pour lapoezi. Li toudabor ki bann poet anvi fer pour zot menm. Parski ou annan ou lentelizans, ou annan ou kreativite, ou annan ou talan, ou fodre pa ou atann kiler en dimoun pour dir ou kiler ou pour ekrir, koman ou pour ekrir, ki fer ou bezwen ekrir. Sa fodre bann poet zot zwenn, zot dir, e nou anvi ekrir, nou anvi fer sa. E mon pa konnen, mon pa trouve ki keksoz ki anpes mwan trap mon plim, ekrir, zwenn. E nou, se ki enteresan, Rodrig, se ki nou pa bezwen en lodyans 200 dimoun, 1000 dimoun pour fer lapoezi. Si nou annan 20 poet, 10 poet, senk poet, nou zwenn. Bor lanmer, dan lavil, dan libreri, pe enport, nou partaz poezi. E se sa ki, avek letan, ou pa trouve ou. Me avek letan, tigit, tigit, ou trouve annan zafer ki li kree, ou pa ti'n kalkil li, ou pa ti'n trouv li vini, me li zermen, li monte, li fleri. E se sa ki bezwen konmans fer. Se Direkter Egzekitif Lazans Creative Seychelles, Msye Emmanuel D'Offay, ki ti lans sa latelye. Enn bann problenm ki nou fer fas, i pa avek zis lapoezi, me avek bokou lezot form lar, se ki artis, i dir ou, i le, mon le al aletranze, mon le al pran par dan tel konpetisyon, mon le al isi, mon le al laba. Me souvandfwa, zot napa the ability or sa bagaz neseser pour zot pran par. Nivo enternasyonal, i demann ou serten konesans, serten bagaz, i demann ou serten lenformasyon ki ou bezwen annan, en bio, en dosye de pres, e tousala i enportan. E nou ki nou anvi, se annou arete reste Sesel parey bann pti poul, e nou kontinyen grat ater e nou satisfe avek sa ki nou gannyen. Me nou ti a swete ed zot, pous zot, pour zot anvole parey bann leg, e vreman, the sky is your limit. Sa ki nou swe. En proze ki dir ava anmenn bokou benefis pour zot. In osi enform zot lo demars ki Lazans Creative Seychelles pe fer ansanm avek UNESCO pour vin avek en lalwa ki pou donn bann artis en stati legal dan pei. Kanta Msye Pierre-Louis, fer katriyenm fwa ki vin Sesel, kot a sak fwa in vin fer seminar, swa lo lapoezi oubyen teat. Sa fwa si pe osi akonpannyen par lezot koleg Rodrige ki pe partisip dan Bienal Ladans isi. Pa krwar ki nou Rodrig nou pa fer fas menm problenm. Tinge avek lansye i parmi serten ladans tradisyonnel ki en group zanfan lekol in kapab aprann pandan vakans. Sa in vin atraver en latelye 2 semenn ki Konsey Nasyonal pour Lar avek Lartizana in organize sa enn vakans Out. Zisteman, sa group ti ganny sans prezant sa ki zot in aprann pandan en seremoni ki'n fer Vandredi apremidi. Tinge i en ladans ki pa tro popiler konmela, sirtou parmi bann zenn. Pourtan, atraver sa demonstrasyon, i kler ki sa group 55 zanfan in atrap byen sa ki zot in aprann dan sa latelye. San dout zot paran ki ti'n ganny envite pour asiste sa seremoni in byen kontan pour vwar zot met zot nouvo talan an aksyon. Moutia, polka, kotis an glisan, i lezot ladans ki zot in prezante dan sa seremoni. E en lot ki pa sitan popiler, lansye. Sa latelye i enn ki Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana i organize dan vakans avek bi ogmant lentere bann zenn dan ladans tradisyonnel. I enportan pour zot konn zot ladans tradisyonnel, akoz sa i apel pour nou, e sa pti gid ki ou gannyen dan lekol, probableman i pa ase. Se pour sa ki tou le vakans nou organiz bann latelye parey koumsa, ki ed bann zanfan vini e osi pour zot pa zis danse, me sosyalize, ou ganny sans konn lezot zanfan from lezot lekol, aprann avek lezot zanfan osi, parey nou konnen zanfan i aprann bokou ek kanmarad. Apre ou ganny sans pour ou demontre ou skill. Parey letan mon pe get dan sa enn latelye, nou dekouver bon pe skill bann zanfan e menm parey sa nouvo danse ki nou'n mete, tinge, nou'n war pour dir nou bann zanfan, zot enterese zot. Me selman kekfwa mon mazinen, bann ki la deor, kekfwa ki konnen. Kekfwa annou sey vin devan, pas dan bann lekol, pas dan lakominote, ek bann distrik, gete ki mannyer nou kapab ede pour ki nou ladans tradisyonnel i ganny releve, i vin sa nivo kot i ti ete avan. Sa group zanfan dan sa latelye i sorti dan diferan lekol primer ensi ki segonder. Zot dir ki zot in vreman apresye sa 2 semenn formasyon e zot pare pour partaz avek lezot. Mon pou bate bann manrmay, mon bate mon bann fanmir, bate bann dimoun ki pa konnen. I gou pour fer, apre ou annan konfidans dan ou lekor. Mon krwar mon pou partaze akoz ki mannyer Miss in aprann nou, Miss in aprann nou ki mannyer nou pou met nou lepa, ki mannyer nou pou kontrol nou ladans. Mon ti konnen en pe, but pa sa sitan en ta, ladans konmtole. So, ler ou'n vin la pour sa 2 semenn, ou'n aprann plis, mon santi mwan proud pour mon lekor, espesyalman pour mon lekor akoz mon'n arive konmsi konn tou sa ladans konmtole. Ler ou pe gete, Sesel, napa tro bokou manrmay ki konn nou bann dans tradisyonnel. Konmsi zot pe dans bann dans hip hop, bann dans ki, like, i pa abitye, ki nou, nou pa abitye danse, konmsi sa bann danse ki nou sipoze danse la, zot pa pe danse. Mon ti anvi, konmsi ler mon gran, ki mon kapab ed bann zanfan ki pe ganny difikilte pour dans tradisyonnel. Lekel ladans ki ou'n pli kontan? Avocat. Akoz konmsi ler ou dans li, ou feel sa mizik i gou danse. E ler ou danse la, i demann ou dans li plis konmsi. Parey Dira in fer resorti, bann ladans enternasyonal i pli popiler parmi bann zenn. Alor, ki mannyer sa group pou kapab kontinyen pratik sa ki zot in aprann? Nou next latelye ki nou pe organize Desanm, nou pou plizoumwen fer li en latelye kot nou pou kapab prezan demontre plis sa ki zot in aprann instead of vin aprann prezan. Nou pou gard sa bann zanfan ansanm e nou pou mont en spektak, en spektak ki nou pou kapab bouz apre avek, en pti git partou pour ki dimoun i a war lo kote kiltir li menm, nou kapab mont en spektak ek bann zanfan. Sirman, sa pou en bon loportinite pour sa bann zanfan ki pou ed zot pour pa oubliy zot ladans tradisyonnel. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou pou vwar en pli gran reportaz lo sa size lasaler ki pe kontinyen ogmante. E sa i partou dan lemonn, e sa mwan Zilyet ki'n pase, i en Zilyet ki'n pli so ki'n rikorde, e ekspekte ki lannen 2023 pou lannen pli so lo rikord. Sesel osi pe rikord en logmantasyon anyel dan lasaler e son vites in ganny dekrir konman enkyetan. Vincent Amelie, en meteorolozis, e Patrick Samson, zeolozis, i donn zot lopinyon profesyonnel lo si Sesel osi i responsab pour sa logmantasyon dan lasaler akoz nou'n eksperyans de tornad e solisyon pour sa problenm ogmantasyon dan lasaler mondyal. De semenn pase, Lorganizasyon Mondyal Meteorolozi ti konfirmen ki sa mwan Zilyet ki'n fek pase ti Zilyet pli so ki in rikorde dan lemonn. E ziska la, lannen 2023 i trwazyenm lannen pli so ki'n rikorde, e serten lorganizasyon pe dir i kapab vin sa lannen pli so lo rikord. Dan ladres ki Sekreter Zeneral pour Nasyon Ini, Antonio Guterres, i dir ki nou nepli dan en peryod sanzman klima global, me plito en peryod kot klima pe bwi globalman. And it is just the beginning. The era of global warming has ended, the era of global boiling has arrived. The air is unbreathable, the heat is unbearable, and the level of fossil fuel profits and climate inaction is unacceptable. Pour kapab konn tanperatir mwayenn lemonn, bann lorganizasyon parey Lorganizasyon Mondyal Meteorolozi i analiz tanperatir mwayenn tou pei ansanm, enkli Sesel. Bann sif ki Lotorite Servis Meteorolozi Sesel pe rikorde i montre ki Sesel osi pe montre tandans pour vin pli so. Menm sa laliny ki mon'n pase la, li montre ou tandans ki pou dir i pe increase. Sa map i montre logmantasyon dan tanperatir Sesel ki'n rikorde sa dernyen 30 an. Vites ki lasaler pe ogmante i enkyetan pour Lotorite Servis Meteorolozi. 2 an pase, nou tanperatir ti 0.8 degre santigrad pli o ki son lannen oparavan, ti 0.8, e lannen pase ti 0.6 pli o ki son lannen presedan. E sa i vreman enkyetan ki fer ki si nanryen pa ganny fer pour koup lo greenhouse gases ki koz sanzman klima, sa rate pou kontinyelman ogmante e nou, nou pou sibir le konsekans avek lasaler e osi avek bann lezot fakter ki asosye avek lenpak sanzman klima. De parmi sa bann greenhouse gases oubyen move gas i karbonn dioksid ek methane. E de fason zot ganny large dan latmosfer i ler bann karbiran a labaz delwil oubyen dibwa i ganny brile. Pour bann zeolog ki'n etidye formasyon later ek son bann resours, lasaler pe ogmante dan lemonn, pa zis akoz sa bann resours pe ganny brile e larg bann move gas dan latmosfer. Depi ki later in formen 4.5 bilyon lannen pase, in toultan annan bann sanzman klimatik. Par egzanp, si ou al Anse Source d'Argent La Digue, bokou dimoun i familye ek bann koray dan ros. E nou tou nou familye ek nou bann zil koralyenn, par egzanp Aldabra, Assomption, ki par lao delo sale. E nou tou nou konnen pour dir, par egzanp, koray i pa pouse par lao delo, i pous anba delo. Alor, bann syantis in drill sa bann koray, zot in fer bann tes lo la pour gete ki kalite koray, ki son bann species, etcetera. E zot in realize, letan zot in pran bann dat ki sa bann koray in pouse, ki 125 000 lannen pase, delo sale Sesel ti apepre 10 met pli o ki i ete ozordi. Eski sa sanzman ki i ape formen ozordi i enn ki natirel dan sa sik sanzman ki arive dan letan zeolozik, ouswa eski i enn ki zonm ki pe koze? I azoute ki bann devlopman ki plizyer pei in fer pe entansifye vites ki sa bann sanzman klimatik natirel pe arive ozordi. Par egzanp, letan Mahé ti pe formen, pour li ganny sa shape ki i ete ozordi, se kouran ki'n manz sa bann ros pour fer li parey i ete. Be si ou vini ou met en lot bout later dan delo sale ki pa ti la avan, ou sanz pattern kouran. Alors, kouran byensir pou manz en lot bout ki avan ti'n ariv lo en equilibrium. Dan lemonn osi, i annan en kantite devlopman ki'n arive. Ou a pe koz Lamerik di Nor, Lerop, Larisi, Lasin, Zapan. Zot bann kiltir i en pe pli vye ki pour nou zot. Alor, tou zot bann lanvironnman natirel ki zot ti annan, en kantite in detri. Zot in koup zot pye dibwa pour zot fer gran gran city. Zot in fer semen tren, zot in fer semen, highway partou. So, lo sa nivo zeolozik, zonm in vin en lafors zeolozik. Kot dan lepase ti pou pran thousands of years pour nou fer en konblaz, ozordi dan 2 semenn nou fer en konblaz pour nou fer en airport, pour nou fer en lasose, etsetera. Ou konpran? Resaman ti annan de ka tornad, enn Mahé e lot Praslin. I pa ankor kler si sa fenomenn i annan pour fer avek sanzman klima oubyen si i akoz bann devlopman ki'n arive dan pei. Lafason ki sa bann fenomenn i formen, ou bezwen annan bokou later ki plat e landrwa ki ase gran. Me letan ou pou get Sesel kekfwa dan lepase, ti napa bann gran gran plato. Be ozordi ki nou'n fer? Nou'n fer konblaz. E letan ou pou gete kote sa keksoz in arive, in ariv lo Gordon Square, in ariv Praslin, ankor dan zanmerant en konblaz. So letan soley i tape, i sof sa bann later plat ki nou'n konstri nou konman imen. Byensir, parey mon dir, atraver sa pti aksyon ki nou'n fer, nou'n sanz en dinamik ki avan kekfwa Sesel pa ti eksperyanse. Akoz nou ti napa sa kantite later plat, ou konpran? Tornad i vre ki nou'n eksperyans li tou resaman, me i en fenomenn ki nou ankor pe dir i ariv rar. Ki nou bezwen fer moving forward, se kontinyen prezan rod fason pour pli byen konpran li e gete met lekipman pour obzerv bann paramet, gete si sa tandans i kontinyen a lavenir e kwa ki koz sa. E si nou war pour dir avek, anmezir ki nou ganny, nou kolekte plis lenformasyon, nou war pour dir i repet en pe pli souvan, la nou ava fer resers, i ava determinen egzakteman kwa son relasyon, e si i pou something ki pou kontinyen a lavenir, e si i pou something ki pou kontinyen a lavenir, then menm nou kot Biro Meteorolozi, nou pou bezwen prezan lev nou kapasite pour nou kapab predir li. Akoz nou meteorolozi dan letan pase, pa'n konsantre dan tornad, nou'n war li dan bann lezot pei. Nou'n menm assign de bann zenn marmay ki'n tournen a liniversite lo sa case pour konmans kolekte lenformasyon, konmans lir en pti pe plis lo tornad, pour nou kapab, anmezir ki nou move forward, kapab eksplik pli byen kwa ki pe arive an term sa fenomenn li menm. Par kont, meteorolozis pa dakor ki devlopman dan Sesel e dan lemonn pe kontribye anver logmantasyon lasaler mondyal. Par egzanp, nou'n fer highway ozordi. Nou'n konble nou. Me konmela enn ler pa ou kan ou desann la airport, la ou war napa lapli, kan ou ariv en bout runway, ou war lapli in konmans tonbe, ou bouz pli devan, ou war napa lapli. Sa i kapab annan en microclimate ki'n sanze akoz konblaz. En? Li pa climate change li. Ou ti kapab fer menm largiman, ou dir, be, Sesel li, i pa emit li, non? Nou dir zero li CO2, greenhouse gases. Me selman akoz ki nou koz sanzman klima, i something ki global, regional, ki menm si pa ou ki'n emit la, so lefe i ariv kot ou li. Alors, konstriksyon, konblaz, i pa ede pour dir ki li i responsab pour sanzman klima. I kapab i sanz ou climate locally en pti pe, me selman apre ou climate i adjust to itself li. I aziste, se sa kalite klima ki ou pou gannyen locally. En? Kekfwa i kapab dir i shift en pti pe, i fer ou sezon lapli vin pli tar, i sanz pattern ou lapli. Be sa i zis i ava lokal la, be selman i pa en sanzman klima ki ou pou dir ou pa kapab anpes li arive. Greenhouse gases ou kapab anpes li arive. Reduce lo emission, i koupe. Sak pei i annan son mwayen finansyel ek nivo ledikasyon ki fer ki i en defi pour servi lezot sours lenerzi ki annan mwens lenpak lo klima. Pour bann ki annan sa mwayen finansyel ek ledikasyon, zot pa ankor pare pour fer sa sanzman. Ozordi, letan nou pe koz sanzman klimatik, nou mazin pour nou kapab vin par anba 1.5 ki nou pe koze, nou pe mazin pour nou aret servi fossil fuel, par egzanp. Akoz nou dir fossil fuel pe met sa bann karbonn dan latmosfer. Be, mon mazin en kestyon kot lemonn i bezwen vin ansanm pour realize, se ki mannyer nou sort out tou sa masif problenm lenerzi ki nou annan. Akoz Lafrik, par egzanp, parey nou pe koze, i pa pe anmenn sanzman klimatik akoz i pe bril fossil fuel li. Akoz i pe bril dibwa, i pe koup lafore. So alors, nou bezwen kapab ed Lafrik pour li ariv lo en nivo ki kapab annan lenerzi pour tou son pep. Akoz lafason ki nou pe dir ozordi, i fini en pe, konmsi ou pa war ki mannyer nou pou arive lo sa tanperatir ki nou anvi arive. Bann pei ki'n fini devlope, zot in fini koup tou zot pye dibwa, tou zot bann keksoz, e zot in fer zot bann gro gro city, zot pe servi zot lenerzi ki zot kapab afford. E si lemonn pa vin ansanm pour realize pour dir nou bezwen partaz sa larises ki lemonn i annan, nou pa pou zanmen sorti dan sa problenm. Ou konpran? Akoz parey Sesel. Sesel konman en pei pare pour li aret servi fossil fuel li. Si i ti kapab migrate to renewable demen, i ti'n fini fer. Be i pa ankor kapab fer akoz i pa kapab peye pour li al fer sa sanzman desito. E ozordi Lafrik pe dir, ki mannyer ou'n devlope, ki ozordi ou pe anpes mwan devlope. So, i annan en deba ki pe arive dan lemonn, e mon krwar pour kapab rezourd sa, fodre lemonn i vin ansanm pour konpran kisisa ki pe fer sa real sanzman klimatik. E mwan, mon pa krwar son sanzman i zis baze lo fossil fuel, kot ou koup sa enn e i arete, i a ede, me selman son solisyon i enn bokou pli gran. Nou bezwen replant bokou pye dibwa, nou bezwen tir lamizer dan nou pei, nou bezwen ogmant ledikasyon. Sak sekter ki annan en koneksyon avek sanzman klima, i bezwen gete ki mannyer ki sa sanzman dan klima pou afekte zot sekter e esey pran bann prekosyon. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel. Mersi pour swiv bilten e bonswar.